Désa Adat Sangeh, Kecamatan Abiansemal, Badung, ngamargiang upacara pecaruan Karipu Baya ring catus pata désa rahina dibi. Manut Bendésa Adat Sangeh sané taler pinaka anggota DPRD Badung, Ida Bagus Sunarta, pamargin pecaruan puniki wantah sajeroning nyomia wewidangan Désa Adat Sangeh, riantukan sadurungnyané naenin wénten sané ngulah pati. Yadiastun sabahi deres, nénten raris ngrededang pikedeh panyatusan krama Désa Adat Sangeh sajeroning ngamargiang upacara pecaruan Karipu Baya. Bendésa Adat Sangeh Ida Bagus Sunarta, ring ajeng krama ageng Désa Adat Sangeh lanang istri, nguningayang yéning pamargin upacara caru Karipu Baya ring Désa Adat Sangeh, wiwilanipun sangkaning wénten krama sané ngulah pati, saha wewidangan Désa Adat Sangeh pinaka genahipun ngulah pati. Ida Bagus Madé Sunarta sané taler pinaka anggota DPRD Badung, nlatarang yéning malarapan antuk pamargin pecaruan Karipu Baya, dané ngaptiang mangda Désa Adat Sangeh setata manggih karahayuan karahajengan, pamekas krama Désa Adat Sangeh sané mawit saking limang banjar, saha pinaka désa sané wibuh antuk makudang-kudang potensi, minakadi genah wisata sané sampun kasub ring mancanegara, pamekas marupa alas pala, wiadin beburon marupa bojog, kantos ring wisata kulineripun. Ke Baler, Balé Bungkul niki ring Bali. Kacang wénten kaica bubur Sumatera. Kalau bisa. Napi wastané, Pangayah Banjar Bulu Babi, lanang lan istri, sudah sitang mangda lunga ring margi Baler Balé Bungkul. Riantuk wénten kaica bubur Sumatera. Niki mangkin ngelaksanayang. Niki titiang angganan Banjar Bungkul Sari, niki ring genah Balé Pecalang. Nggih, suksma. Rahayu, rahajeng. Taler dane krama Banjar Sibang, lanang istri, monggo semeton duwene ring Balé Banjar. Nggih. Ngelaksanayang, niki sekali sepuniki mangda sane siosan dawita ring prajuru sampun katiten. Nyancan, ngemecikang, nyancan, rahajeng rahayu, krama sami. Ring galih punika Bendesa Adat Sangeh Ida Bagus Sunarta taler ngaturang suksma majeng Pemkab Badung sane kamanggalain antuk Bupati Nyoman Giri Prasta, malarapan Dinas Kebudayaan sampun ngwantu ring prabea pamargin pecaruan Karipu Baya ring Desa Adat Sangeh. Niki ring Balé Pewedahan. Niki lunga ring genah Balé Pewedahan. Pacang wenten Bagus Matra, inggih adat Batu Kendane Banjar. Napi wenten pengobat ring desa titiang, titiang sampun mapiahan pemerintah negeri desa punika ring Dinas Kebudayaan sampun ngicen pamargi. Upacara pecaruan Karipu Baya Desa Adat Sangeh sane kaulengang ring catus pata jaba pura puseh Desa Adat Sangeh, wiadin ring satunggil tanggun desa, kapuput antuk sarwa sedaka, saha kamiletin antuk panyatusan krama lanang istri. Titiang matur agindik indik. Tim Liputan nguningayang.